Cada 20 de mayo se celebra el Día de la Radio en Venezuela en conmemoración a la primera transmisión radiofónica que se hizo en el país en 1926 con la radio llamada Aire. Palpitar Trujillano y Radio Retro 98.3 FM activa la máquina del tiempo para escuchar una vez más a las pioneras de la radiodifusión trujillana. Esta es YBTS, Radiovisión, 1310 kHz. Transmitiendo desde el estado Trujillo para el mundo. 970 Radio Turismo 1410. Al despertar tú estás allí, tu compañía es especial. Me dices todo lo que quiero oír. Qué fácil es estar en simpatía. Esto es el Informador 1230, la más completa y actual información para que usted esté bien informado. Redactadas por un completo equipo profesional de redactores, reporteros y agencias nacionales e internacionales.